Ŋutinya sia dze egɔme tso ɣeyiɣi si me wodzi Rohit, si nenye ɖekakpuivi dzinyuietɔ aɖe. Eƒe gbogbo aɖewo va yi ye ya hã tsi abe ame mamlɛawo ene gake egbakpɔtɔ wɔna nu abe ɖevi ene. Yeƒe agbenɔnɔ, ale si woƒona nu, nu ɖe sia ɖe ɖe fiɔ be vidze ko wogbakpɔtɔ nye. Gake ɖemanyala sia he fe vevie ɖe eƒe nɔnɔmea ta. Ame ɖe sia ɖe dona kokui ɖe nunye. Ne negbe be makpe ɖe ŋuwò aɖe, ame ke la kpe ɖe ŋunye o. Ewɔe nyi setɔ alo mee ma? Krishna meɖe kuku gã ɖe na wò. Na mu wò se vi aɖe ta flatse. Le zã aɖe me emegbe si mewɔ eƒe gbedodoɖawoa, ayameʋu aɖe va dze le Kasawo le eƒe kɔƒea me eye Rohit do go kpakple Jado. Jado nɛ ŋusẽ tɔxɛ aɖe si na wòtrɔ zu sidzela gã kekeake. Yeƒe sidzedzea na be wòtrɔ zu ame deŋgɔ ɖe le xexea katã me. Gbe ɖeka exɔ yɔyɔ aɖe tso ɖɔkta xɔŋkɔ Siddhantaria gbɔ eye wòdzo yi Singapore ale be yeava do go kpakplii. Amegã Rohit Mehra. Medo taflatse be medzi game vie. Gake le ɣeyiɣi aɖewo megbe afɔku aɖewo na be Rohit gba kple srɔ̃a Nisha bu woƒe agbe eye wogblẽ woƒe ɖekakpuivi aɖewo Rohit ƒe nɔ gbɔ. Krishna ɖeka koe nye nu si tae Sonia Mehra kpɔtɔ le agbe ɖo. Vɔa Krishna ƒe ŋusẽwo kẽ ale gbegbe si wɔe be mete le edzi kpem o. Eye ne wòatsɔ kpɔ eta ewɔ nyametsotso be yeava tsi teƒe didi aɖe le dugã me gbɔ. Vɔa lɔlɔ̃ kple gbedo va trɔ nu ɖesiaɖe, eye Krishna dze yome na Priya dzodzo yi Singapore. Le afi ma eva do dzesi nyateƒea. Ŋkunutɔea toa Rohit Mehra gbakpɔtɔ la gbe. Ƒe gbogbo aɖewoe nye esia si eye wònye gamenɔla le dɔtɔe si Dantharia gbɔ. Krishna trɔ ŋutinya katã. Esime wòtsɔ mask yi wòkpɔ le ɣeyiɣi si me ʋua lé dzoa mea, Krishna trɔ zu ametakpɔla ɖe dukɔ ƒe hlɔ̃ kalẽtɔ si dzi woda ŋkɔ ɖo be Maskman Kpese. पूरे कमरे में फैला के रखी है चीजें। Ɖevi sia ŋutɔ aɖe. Krishna, Krishna, Krishna. Nu ka ŋutɔ tso me kple ɖevi sia? Krishna! Eh, grand-maman. Ame ka tɔe nye agbalẽ sia? Mɔmi tɔnye. Ame kae ta nu siawo? Mɔmi, nu ka tae yeaɖo yi ame tsitsiwo wɔna biabia abe ɖeviwo nye ene? Ne nye agbalẽwo nye nye kple nye ame sia ta nua le eme. Ame tsitsiwo ƒona nu abe ɖevi ene. Nenye be ɖeviwo le nu wɔm abe ame tsitsi enea, gblɔe nam, aleke nèwɔ hafi ta nu sia nyuie alea? Mewɔe kple nu sia abe ale yi ye mewɔ mia tɔa fifi la yi taflatse kpɔe ɖa. Wow, na makpɔe ɖa. Royi hã lɔ̃na nutata ƒe nya gbɔ. Ɖe tɔnye hã lɔ̃na nutata ƒe nya gbɔa? Mhm. Esime Royi hã ɖo wò ƒe sia tutua, nenye be wòkpla nu wu enua, ya hã tana nu nyui siawo. Nye hã medzra nu abe tɔnye ene. Nèli abe tɔwò ene xoxo. Aƒenɔvi Mehra, meyɔ mi va afi sia ale be magblɔ na mi be. Mi dzilawo IQ ƒe testa ne Krishna. IQ ƒe dodokpɔa. Gake ŋka ta tɔnye, vinye Krishna, le nyui ɖe? O aƒenɔ Mehra, naneke mele yiyim nyuie o. Nya kae nèdi la gblɔ? Ɖe nèdi la gblɔ nam be Krishna hã le nu wɔm abe etɔ enea? Alakpae. Krishna ɖevi dzenunya ɖe wònye. Esia yɛ ɖua dzi le dodokpɔ ɖe sia ɖe me. Ŋutɔ hã ya ŋutɔ ɖeka koe wɔna ƒeme ƒe dɔdeasiwo katã. Kpakple ɖevi bubuwo tɔ hã. Nu ka? Kpɔ kɔledzivi aɖe ƒe kae nye sia. Esia, Krishna ƒe nuŋɔŋlɔe nye esia. Krishna nye ame si ne wɔ matematika na ɖevia. Aleke sia te ma ve me? Krishna xɔ ɖeka ko gakpɔtɔ le. Nu sia ŋutɔ tutu te mídze le IQ ƒe dodokpɔa nɛ ɖo. Ale be míate ŋu do dzesi ale si tutu ye Krishna ƒe sidzedzea de ŋgɔ ɖo. Ɖoa yeƒe sidzedzea to vo na ɖevi mamlɛawo tɔ. Krishna, aleke nàte ŋu aɖe viɖe gɔme ɖo? Viɖe gɔme ye nye dziɖedzi si wokpɔ le adzɔ si wodoa dzi. Krishna, tso ƒe ka dzie amegbetɔ tɔna susu ɖeɖe abe ame tsitsi ene o? Amegbetɔ tɔna susu ɖeɖe abe amegãxo ene tso ƒe 50 dzi yina. Nu kae dzɔ aƒenɔvi Mera? IQ ƒe dodokpɔ ke nɔ yim nyuie. Krishna ke nɔ biabiawo katã nu ɖom nyuie. Nu sia tae mekplɔe dzo ɖo. Gake nu ka ta? Nèɖo la nɔ dzidzɔ kpɔm ɖoa ɖekakpuiviwoa nunyala gã wònye, sidzela wònye, nukunuvi wònye. Tsã meke nɔ esusum ye gake azɔa, meɖo kpe ɖe edzi. Krishna hã xɔ ŋusẽ siwo dza do tsɔ na etoa Rohit esime wonɔ ɖevimea. Ɖo ahũ ɖekɛ le tsatram le lãme na wo. Nye le kpɔ ge. Aƒenɔvi Mera abe etɔe enea? Krishna la trɔ va zu ame deŋkɔ aɖe. Yeƒe ŋkɔ la dzena le Guinée ƒe ŋutinya me eye woaƒona nu nyuie tso enu le xexe kplogodoa katã me. Nu si gbem mele ma. Viɖe kae Rohit kpɔ tso nu siawo katã me? Wonɛ sikakɔwla vovovowo. Amewo donɛ ɖe dzi gake wozãnɛ ɖe woa ŋutɔ ƒe viɖewo ɖeɖe ko ta. Ɖo esia ta mebu vinye kple lɔ̃xoevinye. Le ɣeyiɣi sia mea, nyemedi la bu Krishna hã o. Mate ŋu ase wò nuxaxagba kple wò vɔvɔ̃a gɔme na wò. Gake ame aɖeke mate ŋu trɔ gbe do vɔ o. Eye sidzedze kple ŋusẽ anyi nunana aɖe si ame aɖeke mate ŋu akpɔ gbeɖe o. Gake nya ma wlae. Makplɔ Krishna dzo yi teƒe didi aɖe le afi sia gbɔ. Krishna vinye. Krishna! Mɔmi megbana. Enye tu fã, míakpɔ ɖa be meke la ɖo aƒeme gbã ma. Hewe, ɖe nèkpɔna ɖea? Abe kokoko enea, nyemekpɔna ɖeke o eye nyemagblɔ nya ɖeke hã na ame aɖeke o. Gake ele be maxɔ nane tso gbɔ. Xɔ esia. Esia ya mewlua na wò nya wlawla ɖe sia ɖe eye wò ya nu sia kpo nèkpɔa tsɔ nam a? Egbea nye hã megbe nyemele nu sia xɔ ge o. Enyo enyo, kplɔ de mía xɔme eye mawɔ salada nɔ. Salada? Ɛɛ, ɖe medzi la nɔ abe nye enea? Ya kpɔ gbe nɔ edzi ma. Enyo ve da ta kpe ɖe gɔme ne nava. Krishna vinye, va afi sia. Mɔmi, aleke nèwɔ hafi nya be meva ɖo? Nye afɔziwo meɖi gbe ŋutɔ hã. Mate se wò dzi nenye be wòle ƒoƒom. Gake aleke mɔmi? Wò ŋkuviwo le gbɔgblɔm be, negawɔ nu baɖa ɖe. Nu ka? Oo, gbeɖe gbeɖe gbeɖe, nyemewɔ naneke o. Mɔmi, nyemewɔ naneke o. Ne mewɔ naneke oa, nu ka tae nèdzo le wò ŋkume wlam o? Mɔmi, ɖe ko mele ŋkume fum, meɖe mele wlam ye o. Enyo enyo, ɖo nuɖuɖua ɖe kplɔ̃ dzi, megbana. Krishna meva ɖo vɔ. Nu kae dzɔ? Vinye, nu kae dzɔ? Mɔmi, Shentu ye, Shentu nye ame si ne ge kɔ ƒo ɖe anyigba mɔmi. Nu ka? Enyea? Shentu, nu ka tae nège kɔƒoa? To nyateƒea Krishna, ne menye nenema o, nye ŋutɔ mawɔe. Enyo Shentu, yi ɖe edzi ne nàgblɔe. Magblɔ wò nya wlawlawo katã. Mɔmi, egbea Krishna ku tufɔ do res ye Krishna to tufa ŋuti. Nu ka? Eto tufa ŋutia? Nu kae gblẽ le nu sia nu o? Eye esia ya ɖe? Ekɔ. Nelia to kɔkɔ gã ma si ne le kɔƒea me ado ŋkɔ na fiaviwo ŋutɔ hã. Grandmama nèganya nu sia, nèkpɔ to kɔkɔ ma si ne le gbedoxɔa tamea? Krishna ti kpo tso etame va ge dze kaka tɔsisia me. Meke susu be tɔ vɔe ma gake egbatrɔ gbɔ va. Krishna, nu ka tae nèle nu sia wɔm o? Esia yia megbe ne sia nɔ Krishna, nu ka tae nègakpɔtɔ le ewɔm o? Gblɔ na nu kae mewɔ mɔmi? Aleke mɔ hafi ate ŋu ɖe blanuilélia ɖa? Nye kple ɖekakpui siwo ne le ƒemea, wodzo yi dugã me kekeŋ. Ame siwo ne kpɔtɔ le afi sia womedzi la dze xlɔ̃ kplem o. Wogblɔna be nyemelɔ̃na woƒe nya gbɔ o. Esia ta medzo dze hlɔ̃gba kple lɔ̃. Anɔ tsa ɖim le avetsugamɔ me ɣesiaɣi. Gake ne mele afi sia ŋutɔ hã nyemevona o. Edzrona be mawɔ mɔzɔzɔ ayi teƒe didi aɖe. Nyawoa, ne dzi la gblẽm da ɖi adzoa? Ewò tae mekpɔtɔ le afi sia ɖo. Ne wò ame ke dzo xoxo. Royi, Krishna shi kekeŋ vɔ. Nye menya zi ale si ke makpɔtɔ yi edzi anɔ nu sia wlam doe o. Afi kae Sonia Mehra kple eƒe mamlɛviwo va tsi o? Zi etɔ̃liae nye esia meva afi sia le ƒe gbogbo siwo meva le nya sia biam o. Eye nye hã nye ɖoŋtsia metrɔ o. Nyemenya afi si aƒenɔvi Mehra le o. Nyateƒe wònye gblɔm mele. Nu ka tae nèkpɔtɔ yi ɖe edzi le wò game gum be le afi sia vam o? Ɖɔ wò ɖekakpui ganye ame mamlɛ si nele kadede me kple Rohit Mehra ƒe ƒomea, eye wònye ame mamlɛ si Sonia Mehra do go gbɔa kple hafi wova dzo. Nènya afi si wolea nyuie, gake nèle alakpa dam. Nu ka? Ɛ̃, nèle alakpa dam fada bubutɔ. Esime mebia wò be, Ɖe Krishna hã ɖo ŋusẽ siwo toa Rohit ɖo ma? Nègblɔ nam be meɖo o. Gake wogblɔ nam be ɖevia gadze nunya wu toa ŋutɔ hã, eye wòɖo toa ƒe ŋusẽwo katã. Azɔ gblɔe na fada bubutɔ, Matu, ho nene si ye nèdzea. Aleke nàte ŋu amee o? Afi sia sukulu wònye, mímewɔna bizinɛsi aɖeke le afi sia o. Eya ta taflatse de ati le nunye. Vodada gã aɖe ŋutɔe nye esia wɔm nèle. Vodada gã aɖe. Ee Krishna, kpɔ nu ma ɖa. Sẽvɔlã gã kae nye esia? Gake afi kae eƒe ka ɖe? Ɖewomahiã esia tsoe. Midzo, míayi kpɔ ɖa. Krishna! Mègado ɣli o. Mele nɔ be nàvɔ̃ o. Miawo ŋkuviwo eye nàfa sese ɖe. Miawo la. Do la. Nye menyi nenema o, mada tsi le nuwò nage. Míawo ŋkuviwo, míawo ŋkuviwo, meɖe megbe no trɔ ʋuwo ɖe dzi o. Miawo la, miawo. Priya! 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 Fi ka tutu wolea? Afi sia gbedzi ko woanɔ. Yema le afi ma, yema, yema. Ye ɖe. Afi ka? Amegã, edia ɖa. O Mawu nye, a, afi ka Priya ya ɖe? Yema. Priya gale gbɔgbɔm. Mekpɔe be Priya yi ɖimee. Mina míakɔe yi ɖe kame. Midzo. Parachute ati kaka dzia ɖa eye Priya va ge dze anyigba le afi sia gake egbakpɔtɔ le gbɔgbɔm. Aze ƒe nue nye sia. Azetɔ ƒe nue. Azetɔ. Afi kae mele? Nèle agbe eye nèle mía gbɔ. Akpe ne Mawu be nèkpɔtɔ le agbe. Menye Mawu o. Ɖekakpui ma wole be míada akpe na. Ɖekakpui ma? Ɖekakpui kɔ? Ɖekakpui ma si neɖe nye agbea. Ɖekakpui aɖe ɖe wò agbea. Nèka ɖe edzia? Gake ame aɖeke meke nɔ afi mɔ ɖe. O, eɖo la ke nɔ afi sia, elabe nye gba kple ge ɖe du. Ge ɖe due nègblɔa? Gake wò ɖeka ke da parachute. Aleke wòwɔ kaka va ɖe wò agbea le atia me o? Ɖe wòge tso dzia? Ɛ̃, afi si wòtso va ema. Priya, ka ɖe dzinye. Wò ɖeka koe nɔ afi ma, alo mee ma? Ɛ̃, ye koe ma. Hã? Nu kae dzɔ? Ɛ̃, aŋɔli. Aŋɔli. Aƒetɔ Komala, aŋɔli. Aŋɔlia? Wònye gli nye gli, wònye gli nye gli. Kese mi to mi ɖina xiho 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 ye wozɔ zia nepi te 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 te. Bado nufluflu kawo nye esia? Esia me fluflu wònye o lo, amegã, esia ha wònye mítsɔ nyana gbɔgbɔ vɔ̃ewo. Nya fluflu kawo nye esia Bado? Aŋɔli le dɔn kutu gbatigbatia? Amegã, afi sia, ave me ye wònye lo. Ezã kpakple ŋkekea, nu ɖeka wonye. Aƒenɔvi Priya, ame si nèkpɔ ɖe wò kɔkɔa? Ɛ̃. Ɖe wòɖo akɔta? Ɛ̃, ɛ̃, ɛ̃. Agbazi dzẽ le nua? Ɛ̃. Kali Charane ma? Kali Charana. Kali Charana. Ɛ̃, lo amegã, Kali Charan nye aŋɔli aɖe si nele tsa ɖim le avetsu gã sia mea, didime gbogbo aɖewoe nye esia. Gbɔgbɔ baɖabaɖawo ƒe nu wònye. Enya fluflu kae nye esia? Aŋɔli le míaƒe ɣeyiɣi sia mea? Nyemeka ɖe edzi o. Nye ŋutɔ hã nyemeka ɖe esiawo katã dzi o. Ai! Ɛhɛ̃! Nu ka woganye? Nu kae dzɔ ɖe dziwò? Dze eme, ela yi nèsia? Amegã, ɖewomahiã eɖɔ ɖi alo yeƒe ƒuɔ ŋe. Oo, míegbãna ŋkeke amewo sɔŋ wɔ ge le afi sia, eye wò ya nèdzo ŋe wò afɔ le ŋkeke ɖeka domea? Kpɔ, Elorita kplɔe ɖe xɔa me ye nàdɔ eƒe afɔ nɛ. Yoo. Miwɔ blewu. Bado yi ɖe kabin si me woana yɔyɔa le eye nàyɔ huntɔ na mí. Míɖo la ɖo Priya ɖo ɖa dugã me ale be wòekpɔ gbɔ. Amegã le ŋkeke me ame vɔ̃na, ne zã do ame ayi. Nuka? Ɛ̃, aŋɔli kalitsaha nàdona vɔvɔ̃ dzi na amewo le ŋkeke me ye ne zã doa, woyi dana lɔ̃. Ɖe nèŋlɔ be agbɔgbɔ̃e wònye? Wɔ blewu, wɔ blewu. Medi vevesese be atike aɖe va nɔ. Tɔnyewo, midzo, midzo. Nèdona ɣli ŋutɔ loo, ɖe hlɔ̃me meve na wò oa? Nègakpɔtɔ ke wò ŋkuviwo. Mele na mi be mianɔ vɔvɔ̃m o. Nu kae dzɔ? Nu kae dzɔ? Nu ka aƒa dome ne le o? Eva afi sia. Eva xɔ sia me. Nye ŋutɔ mekpɔ le afi sia. Nu ka? Mekɔ, meke va afi sia o. Ɖekakpui ma si ne ɖe nye agbe le atia mea, esi ƒe nya megblɔ na mi amegã. O Mawu nye, nu kae nyi nua le dzɔdzɔm ɖe edzi o? Priya, zã ɖe ya ko medzo le afi sia. Ɖe ne dzi la gblɔ be fifi la esi medzoa, ame aɖe va afi sia. Nya mekpɔe be drɔ̃e wònye ne ku. Medrɔ̃e wònye meku o. Nu ka ta mia katã mele kakam ɖe dzinye o? Le ɣeyiɣi si me tutu me mianye ŋkuviwoa, ege ɖe xɔa me. Elé nye afɔa ye wòtrɔe alea eye ve. Kpɔ ɖa, nyemegale veve ɖeke sem o. Wò ŋutɔ kpɔ, vevesesea dzo. O Mawu nye amegã kpɔ, nye afɔwo li nyuie. Wò ŋutɔ kpɔ esia ɖa. Ne kpɔea, mate atsi kpo. Tɔnyewo mi va kpɔ, mate matsi kpo la. Ɖo mahiã ɖetugbi sia le aɖaba dzem alo aye wɔm wole. O amegã, menya ye wɔm mele na mi o la, mate matsi kpo ŋutɔ kpɔ. Ka ɖe dzi nye nyateƒe tɔm Nye ya mele. meka ɖe dzi o. Kaɖitsarane yɔ dɔ wò afɔ nɔ. Megaŋlɔ be o, azetɔ wònye. Kalitsarana, aŋɔli ma dɔkita wònyea? O, Kalitsaran ƒe tɔ Latsaran, wò ke nye dɔyɔla Lakcharan. Kalitsarana ɖeke meli o, alitsarana ɖeke meli o. Nu siawo katã, alakpa ɖe sɔŋ ko wònye. Kɔƒevi aɖe ŋutɔ hã ko wònye si ne le kokoe dem nunye. Egbea make ɖe nu koe, eye mayi kplɔe ayi fia ame sia ame. Ye maɖi fia wo be ɖekakpui gbalo ko wònye. Ɖe ne le ame aɖe dzi ma? Nu ka? Ewoa? Ewoe nye ame si dim mele. Afi kae nèbu na yina? Nu ka tae medzina le ame mamlɛawo be ŋkume abe ale yi nèdzina nam nene o? Eye Baraju movitɔ ma yi edzi le gbɔgblɔm be aŋɔlie mienye. Menyi kalitsarano alo agbetɔe nènye alo? Nu ka tae miele kokoe dem ɖe nunye? Ame kae nèle nua ƒom kple o, tanti? Tantia, gbã miele nye yɔm be tanti, eye midi la nye ame sie mele nua ƒom na. Ɖekakpui mae mele nua ƒom na. Ɖekakpui ka gblɔm nèle o? Nu ka? Ɖe nèdi la gblɔm be yemele ɖekakpui ma si nenɔ te le afi ma kpɔm oa? Ɖekakpui aɖeke mele afi ma o, pototsi koe le afi ma. Mele gbɔgblɔm be ɖekakpui wònye. Pototsie le afi ma. Ɖekakpui ye. Pototsie. Míawo nu. Miniti ɖeka, taflatse aƒenɔ. Meɖe ku mienɔ te. Nu kae le afi ma? Ɖekakpui alo pototsi? Evinye, naneke mele afi ma o ɖe. O la trɔ kpɔe nyuie. Nu kae dzɔ? Metsaka le ɖokuinye me. O, atike ti ƒe nuwɔnawoe nye sia. Nye aƒea koe ma le afi ma ɖaa. Va midzo ne na eɖi lãme me. Na ma edzi tsi aɖe va nɔ. Nu ka ta eƒe foto le afi ma? Ɖekakpuivi nye akua. Ƒe blaevewoe nye sia. Gake aleke sia te ve me? Ɣeyiɣi aɖewoe nye. Ŋutinya vɔ̃ɖi aɖe wònye, esia ve me aƒe blaeve sɔwo nye sia. Champa kple Kalitsaran. Kalitsaran kple Champa. Wo ame eveawo lɔ̃ woa nɔewo ŋkugbagbãtɔ. Wole ko abe nu ɖeka ene eye gbe ɖeka. Nu kae dzɔ? Kalitsaran nɔ seƒoƒowo dem ɖe ame na Champa. Lara Charan va do go ɖe woa nu. Esime wòdo go ɖe woa nua, eƒe ŋkuviwo bia le ta ŋuti eye gbe ɖeka eble Champa ɖe nu ye wònɛ poison be gbemati wònye esia yɔ dɔ nɛ. Eye ɖe manyala Champa do aƒa be Kali, Kali eye wòku ɖe miate ma susuea. Gake Kalitsaran mate ŋu nɔ te anɔ Champa kpɔm ye wòaku nenema ko. Afi ma, mikpɔ afi ma to kɔkɔ ma tame. Le to kɔkɔ ma be tamea, Kali hã da aƒa Champa, Champa eye ya hã tsi kpo dze yome nɛ eye wòku. Eye tso ɣeyiɣi ma mea, Kalicharan ƒe luʋɔ le Japan dim le avetsu gã sia me. Nu ka tae nètsɔ wò asiwo le nye fiam? Ɖoa ewoe nyi yeƒe Champa. Enyea Champa. Medzi la gblɔ be nèɖi Champa ŋutɔ. Nyea mele vɔvɔ̃m ŋutɔ lo. Mi magate manɔ afi sia o. Ame aɖeke mayi afi aɖeke o. Bado si ne le afi sia nya fluflu sɔŋ ɖeɖe ko gblɔm wole eye mia hã mi le afi sia le to ɖom yeƒe nya fluflu mɔ. Bado, tso egbea dzia magagblɔ ŋutinya ɖeke na ɖevi siawo ko o. Eme kɔ na woa? Azɔ minɔ gbesɔsɔ ale be mialia to kɔkɔ ma. Mikpɔ nu ma si ne le ka nua miazã nɛ atsɔ liana to kɔkɔa eye ne mi vɛ ɖo dzia miatrɔ zã ne agasɔ ɖi va gɔmea. A a a Angoli! Nu ka wònye? Kalicharan. Megblɔe nɔ sã. Nyemate ŋu axɔ esia dzi se o. Yeƒe dzodzoa yi dzi kaka lɔfa ɖeka kpata. Amegã míegblɔ nya sia nɔ. Gake meɖo to mi o. Taflatse, taflatse. Mi megale afi sia nɔ ge ke o. Bado, dzo fifi lae ye na dzadzra ɖo na míaƒe dzodzoa. Dzo yi ne dzi ʋu aɖe na mí. Dzo yi. Negblẽ nye business dome nam. Azɔ nyemegate le ayi mɔnu sia dzi to ge akpɔ ga sɔgbɔ. Nu ka tae wò hã nèlia to kɔkɔ ma nenema tɔgbe le woaƒe ŋkume o? Nu bubu kae magate ŋu wɔ? Edo ɣli ale gbegbe si wɔe be mevɔ̃. Eye azɔ si wole vɔvɔ̃m ma, womegatrɔ le afi sia va ge kpɔ gbeɖe o. Azɔ ɖeka nɔ afi sia ye na yi ɖe dzi anɔ wò Champa dzim. Bado, nu ka wɔ ge míele o? Aleke mawɔ anya azɔ? Mewɔ abe ale yi nègblɔe ene. Dze agbagba ne nàɖe plania ɖe to. Susu aɖe va nam. Susu ka? Champa! Nye ŋkɔe nye Priya. Le agbe sia mea, le miaƒe dzidzime ade siwo neva yia, neke nyi Kalicharan ƒe Champa. Esia nye miaƒe dzidzime adrelia nenye be meyi do go gba kpli hafi dzoa, ela bi dzi do. Eye wòakplɔ do, meka teƒe sia teƒe si na yi oa. Aleke wòawɔ adze yome nɛ o? Míele dzodzom yi ɖe Singapore. Neble ɖokuiwò, ya hã te va Singapore. Ɖoa eya mehiã mɔzɔgbalẽ o. Bado, mayi do go kple aŋɔli aɖeke o. Nena ɖe dze va dzɔ ɖe dzi aɖe. Gbɔgbɔ ma ɖekakpui nyui aɖe ŋutɔ wònye aƒenɔ. Va se ɖe fifia mekpɔ vɔ̃e kple luʋɔ aɖeke o. Nye nya mele mea? Ɛɛ. Azɔ nya ma da atsi le mia nu. Badu nɔ te. Danye me. Mekpɔe be be nya le eme. Nedzi la yi do go kplia? Ɛɛ, eye sia ɖeka koe ate ŋu ŋutifafa va nɛ. Eye anyɔ na wò be mègahe mɔ nɛ o. Wò ŋutɔ de kpɔ lo ne Kalicharan va doe dzesi be wòe he mɔ nɛa. Ao ao, nye mele mɔ xege nɛ o. Ɖe koe mele nu xɔme nya na me. Alo mema, alo mekoe ma Priya. Enyo, ɖo tom. Ne ɖo la do go kple aŋɔlia. Di nyuitɔ aɖe wònye. Mele alɔ̃ dɔ ge eye zã ɖe, zã ɖe nyɔ na wò. Danye nɔ te. Champa! Champa! Nedogbe Kalicharan. Meva afi sia ale be makpe ɖe nuwò nakpɔ ŋutifafa. Taflatse, ɖe nàte ŋu adze do ma? Le egbe ƒe ŋkeke mea ŋɔliwo hã vɔna. Me, menya ŋɔlia? Ah, enyo enyo, mese egɔme. Nèdona dɔmedzoe nenye be wole wò yɔm be aŋɔlia alo ŋutɔ hã wò nya le eme. Nèwu wò agbea nu ɖe lɔlɔ̃ ta. Eye ame siwo wu woƒe agbea nu ɖe lɔlɔ̃ ta, womenya ŋɔli o. Wo. Wole. Wole ame lɔ̃m. Nèle ame aɖe lɔ̃m alo? Enye nye Krishna. Nɔ afi ma. Nɔ afi ma mègate gogom o. Nèdi la kpɔm. Nyee nye sia. Azɔ nàte ŋu akpɔ ŋutifafa. Ɖe mate ŋu adzoa? Wò xlɔ̃ ƒe kadedea ko dim mele. Xlɔ̃ ƒe kadedea? Be woable wò. Mele nɔ be nàvɔ̃ o. Ame gbalo ko nye hã menya be wòe ne. Ka asi nunye ne meka ɖe edzi oa? Ka asi nunye la. Maka asi nuwòa? Medo taflatse. Kpɔ, nye hã nye hɔa kɔla dzĩ le esi. Azɔ ɖe nèka ɖe edzi be nyemenya ŋɔli oa? Ne menya ŋɔli oa, ekema foto ke nye ma. Ète eƒe fotoe. Megale agbe sia me o. Meɖi ŋutɔ esia tae. Gake aleke nèwɔ hafi ɖe nye agbe le atia me nyitsɔ ma? Eye tsɔ si va yia, aleke nèwɔ hafi lia to kɔkɔ ma lia? Ɖewomahiã esime wò madomatae. Tso nye ɖevime avetsu gã sia kple to kɔkɔ siawo me koe metsi le. Eye menɔna vi blem kple lɔ̃wo. Ɖewomahiã esia tae nye gba kple wo míenye hlɔ̃ ɖo. Ɖe nèdzi la kpɔ hlɔ̃nyawoa? Wow! Nyemekpɔ le esia dzi xɔm se o. Mele nɔ be nàganɔ vɔvɔ̃m na naneke o. Ɖo akali tsara ne menye. Mikpɔ, mekali tsara ne wonye o. Nye ŋutɔ megblɔna nya sia ɣe sia ɣi. Nya kae nèdzi la gblɔ? Mekali tsara ne nenye o. Kali tsara ne nye kpɔkpɔ ŋutɔ. Krishna, nena vɔvɔ ɖo mi ŋutɔ, megawɔ nu sia tɔgbi ko o. Gake esia do dzidzɔe na mí. Ɖekakpui kple ɖetugbiwo, afɔ kplakpla la yi edzi. Krishna, wò hã nàte ŋu akpe mí. Vala. Afi kae nèkpɔna seƒoƒo kɔla vovovo siawo le? Tso arc-en-ciel gbɔ. Arc-en-ciel a, ɖe ya hã le afi sia? Ɛɛ. Kpɔ afi ma ɖa. Wow, Krishna. Afi sia nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Ne ɖe nye meke va oa, avem ale gbegbe. Tsã ɖe. Nyemegayi teƒe aɖeke abe esia ene kpɔ o. Afi sia nya kpɔkpɔ ŋutɔ eye wòfa hã nyuie. Adzrom bena ke kɔe sia le abe aliwoe ƒe game. When the sun's rays touch the falling leaves, everything turns to gold. It's so beautiful. Makes you realize what a great artist God really is. Krishna, nèdona ŋlɛsigbe hã. Aleke nèwɔ hafi nye sia? Mama nye fiɔm. Efiɔ nu ɖe sia ɖe, suku kɔkɔƒe, nu ɖe sia ɖe. Gake hafi nànye esia, mekpɔe be axɔ ɣeyiɣi sɔgbɔ. Vɔa wòya nènye le ɣeyiɣi kpui aɖe me. Nèdze nunya ŋutɔ. Krishna, medze be nànɔ ɖokuiwò kum le kɔƒe sia me o. Nèɖo la dzo le afi sia. Ayi dugã me, meɖe koe ame siwo le afi ma hiã o. Gake woagado ɖe dzi hã. Gake mama nye ɖeka koe nye si ne le afi nya. Nyemadzo le gbɔ kpɔ gbeɖe o. Nèlɔ̃ mama wa ŋutɔe. Tsɔ wo nu ɖe sia ɖe. Krishna, medi la do go kple mama wa. देखो पवन भी, हाँ, हाँ, देखो पवन भी लहरा रही है तुमको छूके, चोरी चोरी छुपके छुपके। कोई खुशी है, कोई खुशी है जगा रही है तुमसे मिलके, चोरी चोरी छुपके छुपके। हमको ये लगता ही नहीं तुम दूर कहीं से आई हो, जैसे मेरे सपनों में तुम्हारी पहले से परछाई हो। मुझको भी संग राह में तेरे चलना अच्छा लगता है, बदल के मुस्का रही है ख्वाहिश मन में चोरी चोरी चुपके चुपके। ऐसी है जो सबको समझ में आती है, लाख पराया हो कोई अपना लेकिन ये बनाती है। शाम भी कहती ये जा रही है हमसे तुमसे चोरी चोरी चुपके चुपके। Mɔmi, prière nye sia. Prière mama nyea. Medo gbe grandma. Gbe vinye. Nye gba kple mi mi do go va yi. Meɖo ŋku na ɖe. Nu ka tae nètrɔ dzo nyitsɔ ma? Vɔvɔ̃ tae grandma. Krishna le fefe wɔm be enye aŋɔli tsɔ le vɔvɔ̃ dzi dom na mi. Aŋɔlia. Eye nènya mama nye. Woaƒe nufiala ma si nenye adzatotoa. Ye ma ya kpakpa nɔ eƒom. Yeƒe dzodzoa yi dzi alafa ɖeka sɔŋ. Nyawoa, nu ka alafa ɖeka? Nyateƒea Krishna. Mame sia me nu wòle be nanɔ fefe sia wɔm le o. Nu ka tae nèwɔ nu sia? Menyae be yedo vɔvɔ̃ dzi na ɖetugbia. Ɖe nèdo taflatsɛ na woa? Mɔmi, medoe na woa katã. Vinye Priya, gblɔ nya ɖe nam tso nuwò. Mele nɔnye gbɔ le Singapore. Gake tɔnye ya megale agbe o. Meva mɔ keke le Inde kple xɔlɔ̃nyewo. Mekpɔe. Taflatse ma yi klɔ nye asiwo. Priya gblɔe nam. Eka yi ye nèle dzodzo ge? Ŋkeke ɖeka, míele dzodzo megbea. Ŋutɔ hã. O Mawu nye, meɖo la dzo azɔ. Ame sia la nɔ te nɔm kpɔm. Nye kaƒomɔ nɔmba enye sia. Taflatse ne miegagbã le afi sia kea, miyɔm. Taflatse mina mɔnukpɔkpɔ ale be magawɔ dɔ na mi zi ɖeka ke. Afi ka Priya aɖe ye ma eva ɖo vɔ? Enyo, gamea su be míadzo. Mi ɖe bla netsɔ netsɔ ame sia ame nege ɖe xɔa me. Krishna, dzidzɔ gã ɖe wònye na be medo go kpli o. Krishna, míekpɔ dzidzɔ ɖe mia nu. Krishna, mi la gatrɔ va ke. Esia do dzidzɔ na mi ŋutɔ. Akpe Krishna. Mezã yi tɔxɛ aɖe ŋutɔ gba kple o. Nye mete do dzesi ale si ŋkekea me wɔ va yi kaba ale o. Teƒe sia dro ŋutɔ. Wò hã nàdro. Lebe na ɖokuiwò Krishna. Meɖo la dzo azɔ. Ɖe. Ɖe. Ɖe mate ma dzoa? Ee, Krishna, aleke wòawɔ adzo ne meda tsi le eƒe alɔnu? Eyi zã ɖe Krishna. Bye bye. Bye, Krishna. Bye bye. Priya, kpɔ ɖa. Afi ma. Mekpɔe be meganye Priya o. Krishna ƒe srɔ̃. O, nebe ŋka. Nenya, mekpɔe be Krishna le wò lɔ̃m. Nyemeka ɖe esia dzi o. Mawu neve mía nu be míaƒe nɔ megaɖo ŋkui be míewɔ ŋkeke 3 kpata le aƒe me. Rahul. Hey, Priya. Hi. Hi. Hey, how's the baby? Hi. Hi, honey. Hi, Priya. Hi. Míele gbe dom na wa. Nu ka ta yewodzo le alɔvi ame 5 wɔm na mí o? Movitɔ, alɔvi ame 5 gɔme nye ŋkeke ame 5. O Mawu nye. Mena mi ŋkeke 50 ƒe mɔkeke eye mieva le vavam le ŋkeke 70 megbe. Esia ta dɔ gblẽ na mi ɖetugbiviwo. Nu ka ta India ko midzoe míeɖi sa le xexea katã me? Midzoe! Nɔte Priya. Tafla tse aƒenɔ gake mate ma nya mi o. Nya wa. Boss, mate nya mi ɖo nuvi sue sia tɔ. Ŋutɔ hã mi mewɔ vodada ɖeke o. Menye be nena mi ŋkeke 50 ƒe mɔkeke gake míewɔ dɔ le 70lia me. Dɔ tɔxɛ ka wònye míewɔ? Míekpɔ Indiatɔ sesẽ aɖe. Gake nya ka wònye gblɔm nèle o? Ɖatsi le nunye maƒo nu. Boss, ɖekakpui ma liana to kɔkɔwo abe Antovi ene. Eƒu du sɔ ŋutɔ hã eye dekpɔ eléna kpavi gakple alɔ ŋutɔ hã le tɔme. Boss, dekpɔ lo. Ne ɖekakpui kalẽtɔ ma tɔŋgbe va afi sia ana be nakpɔ ŋkɔgbedede. Wo ŋutɔ bu esia nu kpɔ. Meka ɖe edzi be meɖe ne le nye flum ɖe nu o loo. Awo ɖe boss, wo ŋutɔ hã naka ɖe esia dzi. Ne wo ŋutɔ le kpɔe, wole nu siawo katã wɔm le afi sia. Ne va afi sia, gake aleke woawɔ hafi ava afi sia? Medze agbagba dzi la he mɔnɔ gake medzi la ɖo to mo. Tafla tse Priya, mɔnu bubu aɖeke megali o si dzi míato ale be boss meganya mí o. Tsɔ ye dzia, nu kae gblẽ le nu nenye be Krishna va afi sia? Yema, negadze egɔme. Oo, dzeme, nɔ anyi, nènya nu sia? Ne mi ɖe ale si ye Krishna ɖo ŋusẽ fiɔ le míaƒe didi ƒe nukpɔmɔa dzia, eye nye ame si le viɖia kpɔ ge, meka ɖe edzi nɔ be nu ɖe sia ɖe la su esi. Bu esia nu kpɔ loo. Menye be wonya le eme gake Krishna malɔ̃ adzo le mama gbɔ ava afi sia o. Ya ɖeka koe nye nu sia nu nɛ. Gake azɔa, wò hã nèle eƒe agbea me. Menya, azɔa, wò agbe wɔ abe ale yi megblɔe ene. Krishna, wole wò yɔm loo. Fo! Egbana lo. Ame ke gbana fi sia, ɖekakpui wonyea, Indiatɔ wonyea, alo ɖe wole Singapore le afi sia. Azɔ ɖe neva tia ame aɖe afi Egadze sia. gɔme nɔ nye nye metia ame aɖeke o. Dzo tia ame aɖe. Mele wɔ ge tafla tse dzo le ɣeyiɣi si mele be míaɖe míaƒe dɔƒe agbe. Eye kayi. Etsɔ. Priya le wò yɔm. Priya. Medo gbe Krishna. Priya. Aleke nèfɔ ɖo? Mefɔ nyuie eye naneke mele nye wɔm o. Nye, nye hã. Nye mete le alɔ̃ dɔm o. Nye hã. Medzi la do go kpli o. Nye hã medzi la do go kpli o. Mele nya ɖeke gblɔm tsɔ wu nye hã o. Aleke mawɔ azɔ? Yi ɖe edzi ne nàxlẽ esia nɛ. Priya, nu ka te nèzi ɖoɖoe o? Krishna, ɖe mate ŋu ava afi sia ava do go kple nɔnyea? Enɔ woa? Ɛ̃, nenye be meva oa, ela na maɖe ŋutsu bubu. Ame bubu aɖea? O, nye maɖe mɔ sia la vem o. Medo ŋugbe na wò. Priya, medo ŋugbe na wò be mava. Gake, Priya, aleke mawɔ ava o? Ɛ̃, ale si nawɔ ava afi sia. Medo gbe Krishna, megatsi dzi o. Tsɔ kaƒomɔ na Bado. Krishna, Singapour, ƒe avion le te nɔ kpɔ. Priya bena ye la ƒle billet d'avion nɔ. Nabuna be dzo kae? आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। वो भी हंसने लगी थी ये भी हंसने लगा था। दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे। जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे। जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे। जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे। आ रही है हंसी मुझको इस बात पर, किस तरह प्यार में दोनों खोने लगे, दोनों खोने लगे। जानने वाली बातें थी अनजानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। भी हंसने लगी। कोई तरसाना था, कोई तड़पाना था, वो मिले इस तरह दिल भी धड़काना था। कोई तरसाना था, कोई तड़पाना था, वो मिले इस तरह दिल भी धड़काना था। होने वाली मगर बात हो ही गई, प्यार की राह में जिंदगी खो गई, जिंदगी खो गई। दिल ने दिल से ऐसे की मनमानी, एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी।